Ndabahaye mwiriwe na mwaramutse, Barundi, Barundikazi, b'Abanyarwanda b'abagenzi bacu. Ngiye muri sport, mvuye muri sport ndaje tuvugane. Ndashaka tuvugane kuri subject nyinshi zitandukanye, harimwo Abanyarwanda bako baraza inbox, abandi bantelefona, indongozi z'u Rwanda, ngo uruvyiruko rw'Uburundi n'u Rwanda ruko rujahe, bivanye n'ukungene babona ku mbuga ngurukana bumenyi biriko biraba. Je nababwiye ati: "Mwe mwatanguye urwaruka rw'Uburundi, Abarundi siko twahora muri mwebwe." Ndi yahora mbona ku ma réseaux sociaux, mugabo jewe uriko uravya, jewe wotuka abandi bantu bose ushaka, mugabo igihugu n'indongozi z'Uburundi wapi. Bo ndaza tuvugane, ndaza tuvugane, mugabo muri kano kanya ndiko nja muri sport. Mvuye muri sport ca ndabaraba tuvugane. Ndabaramukije Barundi, Barundikazi, cane cane Abanyarwanda nibo ngomba kuvugana nabo. Maze iminsi gushika uno munsi, ntara ndiko ndaza muri sport, hari abantelefonye, hari abamaze iminsi bandondera, banyandikira, bambwira: "Fleury, Abarundi n'Abanyarwanda nibiki vyadufashe? Ntitwahora tumeze uku, kubera uku na kuriya." Je nyishu ntanga niyo ngomba ntange publicly, ndayitange mu ruhame uku nyene kuri video nkuko mpora ndazikora. Abarundi nivyo siko twari tumeze, Abanyarwanda nimwe mwadusotoye. Twihojeje Kabarebe yahamagariye urubyiruko nyarwanda ngo gende mubishure, ngo gende mubandikire, ngo mubuze ivyo mubandikako, ngo mubuze ngo content, ngo mubuze ibikoresho, ngo ndabibahe uku na kuriya. Jewe canke abandi Barundi bahari twese uzokumva tuvuga ururimi rumwe, turiko turaripostinga ku majambo mwebwe Abanyarwanda muvuga ku Barundi, ku ndongozi z'igihugu c'u Burundi no kuri twebwe Abarundi muri rusange. Muzana ibintu vyanyu vyo gukomparinga Uburundi n'u Rwanda ku bintu bidafashe, mwe mwenyene muzi neza mu mutwe ko ata fact bigira, si sawa. Hanyuma mushaka bino ko bihagarara, iyi ntambara ku ma réseaux sociaux canke kwararazanya, niko nobivuga, canke kwinjira mu buzima bw'ikindi gihugu kitari rwawe. Jewe personnellement ndiko ndavuga u Rwanda ntaco nunguka, mugabo ndaripostinga ku bantu bavuga Uburundi bashaka kurufata nabi, wagwararaza, bagira iki. Uburundi n'igihugu canje, niko navyumva. Mushaka rero bino bintu ko bihagarara uku nyene, mugira effort, munsanga inbox, abandi mu telefona kuri zirya nimero zora zica harya, abandi muvuga ibi na biriya. Nimurondere Kasuku. Kasuku ujya guma atuka umukuru w'igihugu n'umutambukanyi wiwe n'izindi ndongozi z'igihugu. Murondere Scovia, bijya bintu yigirisha ngo Burundi, ngo inyeshamba zifashe ngaha, avuga amajambo mabi ku Burundi, bafata ngo Burundi bukorana na FDLR, sinzi nabande. Murondere na Roki, n'ubu hirya y'ejo aheruka kubesha ngo Abarundi ngo bakwarundi ibigwanisho ngo ku mupaka ngo w'u Rwanda n'u Burundi. Barondera iki? Twebwe twarababwiye, amasaha 2 tuba tugeze mu Kirundo, tuba tugeze i Kigali. Mugabo peu importe, ubu je naje pacifiquement. Nako ndavuga rero, mushaka izi ntambara ko zihagarara canke mushaka ko numa, banza mugende munumye Abanyarwanda b'iwanyu badutanguye, munumye Kasuku, munumye Roki, munumye Scovia, munumye ikindi naco ngo ndababaza: kubera iki Abarundi, surtout jewe n'aba Simbizi n'abandi, iyo tuvuze ku Rwanda murabajite, mukaza inbox, mukatukana, mukagira ibi na biriya, mugabo Chimamanda ariko aratuka Uburundi, avogera n'inzego z'igihugu, kwa turakwemera, uri umuntu w'umugabo, babwire Abarundi bose nta n'umwe muzima, ahubwo wowe niwe tubonye uri muzima. Kuba muzima no guto. Ubu ndababaze mw'Abanyarwanda mwe, ubu musanze Jeannette Kagame canke uwundi muvyeyi wese yicaye nabi ariko arahena, mwoca mumusimbirako canke mwotora igitenge mukamufuka? Burya muhaye reason Chimamanda, mukajya neza, mukamufollowinga, mukamuha amasaha, mukamuha ama views, mugatuma abaho bivanye ubujuju avuga kuri YouTube. Mugo twe twahindukira tukaza kuvuga u Rwanda, mugaca muvuga ati ngo dufise inzigo. Nta nzigo dufise, nta shari dufise. Uriko uravyumva? Nta shari dufise. Nk'ubu nabonye afata agakinga babita abanyamuryango bo muri Croix Rouge, kubera Croix Rouge irafise ibintu bita ama IGR, ama initiative génératrice de revenu. Bikoreye agakinga, agasempo k'agakinga, avuga ati okay, mu gishingo, mu misozi kumbure canke hehe, bakavuga ati mu gishingo ambulance yo bitaraza, umuntu twaba turamwunguruza muri ino façon, bitarinze ibintu vy'inderuzo, kugira ukuntu yo u Rwanda rwose rufise ambulance. Rufise ambulance hehe? Rufise ambulance hehe? Ndabakorere video ndabereka ahantu n'imodoka zidashika. Harya ahantu imodoka idashika, ambulance hashika gute? Muca mushira abantu ku nderutso, abandi mukabutwara mu maboko, mugenda mubaseguye. Rero bimuraba amajambo muvuga, kuko muriko muragenda mu ma comments kumushigikira Chimamanda, mumuha inguvu zo kuvuga uburofa. Oro mbwiye mukamubwira ati uri Umurundi, shaka izindi content uvuga ku gihugu cawe, kuko kugicoza siyo solution, kugicoza siyo gituma gihinduka. Kurya nyene muza inbox wanje canke mukaza muri comment: "Oh Fleury, gabanya ishari," ukuntu ukuntu ukuntu. Kugende mumubwire nawe nyene, mumubwire ati kwanza nimureke no kubiraba ivyo avuga, mukazomuha inguvu, natwe tuzorondera inguvu ahandi. Kuvuga ngo u Rwanda nzoruvuga mpaka mpfuye, mu gihe nange muzobandanya mvuga Burundi. Burundi is my country, my beautiful country. Uriko uravyumva? Nta nindi nationalité nshaka. Twarabaye mu makungu, twarize hiyo mu makungu, mugabo twagarutse mu Burundi. Uburundi tuzi ibanga ryabwo. Nimba butaraba nk'uko abo bandi bifuza ko buba, but we still waiting. Nta gihe kirekire kiratakara kuvuge ngo twarihebuye. Rero mushaka amahoro, ko Fleury aceceka ku bijanye n'u Rwanda, genda mucecekeshe ba Chimamanda, mucecekeshe ba Kasuku, mucecekeshe abo bose nababwiye. Uko muzoha inguvu Chimamanda, bamubwira ngo uvuga vyo, ngo uri umugabo, ngo ukuntu uko ariko aratuka igihugu canje c'u Burundi, naje nzoza mvuga u Rwanda. Message reçu. Kandi un homme averti en vaut deux. Namusona ko nibereye muri mood ya bien, nibereye mu gasport.